Do, hodie mi volas paroli pri mal felicia kai jes tre ege bedaŭrinda temo, ĉar mi legis en la gazeto ke oni fakte nun sukcesis trompi kelkajn homojn. Ne mal pli ol kvardek ĝis kvindek homojn nun perdis kelke mil da eŭroj, ĉar jes ili estas trompita, do kio okazis. Homoi, de alia lando ministeris de Kie, commences nun alvoki yes, alien homoin, kai ili informis la victimoin, ke iliai computiloi estas infectita per virusoi, kai la homoi, kio alvokas, diras, ke ili estas de la firmao Microsofto, kio komponeble estas tute malvera, sed ili nun diras, ke ili volas helpi la homoin forigi tiun virusoin, kai ili do instigis la homoin instali programon sur la computilo, kai tiu programo ebligas la trompistoin nun akiri kontrolon pri la computilo de la victimo. Kai tial ili poste komencas traserci la computilon, kai ili volas nun trovi informon pri iui bankai kontoi, kai ili tiel fakte sukcesis akiri multe da mono. Kai ankaŭ mi mem ricevis tri foje jam, mi ricevis tiajn telefonen alvokojn, kai mi kompreneble, ĉar mi estas sperta pri komputilo, mi jam scias aŭ sciis pri tiuj trompoj, kai ankaŭ ili informis min, ke mia komputilo estas infektita, kai mi tuj demandis ilin al ili, ĉu de kie ili havas mian telefonan numeron, ke ili informis min, ke mi mem donis al ili la numeron, ĉar kiam mi aĉetis la komputilon, ke nun ili informis min, ke ili eltrovis, ke mia komputilo estas infektita de virusoj, kaj ili nun volas helpi min. Do kaj mi legis en la gazeto, ke fakte iu viro nun pagis pli ol 3.000 da euroi, ili ne pagis, sed ili perdis tiom multe da mono, kai kai la trompisto telefonis kun tiu viro kvin horoin, pli ol kvin horoin ili kunde telefonis, kai ili do instruis au diris, au instigis la homon instali tiun programon, kiu nun fakte donis alla trompisto la kontrolon pri la komputilo de la victimo. Doch ankaŭ mia fratino ricevis plurfoje tiujn telefonen alvokojn, kaj ankaŭ mi devis informi mian patrinon, ke ŝi ne respondu al tiuj alvokoj, kaj ankaŭ estas nun tiel, ke mi legis en la gazeto, ke en la regiono ne malpli ol kvardek ĝis kvindek homoj nun estas viktimoj de tiu trompo. Do mi nur volas mencii tion al vi, ĉar tiu temo wäre genus min mit dir, was dir char genus min la facto ke homo fakte jes faras tiu trompon, kai ankaŭ genus min la facto ke amiras min la facto ke fakte homo fakte ankaŭ kredas ke kredas la mensogo in de la trompistoj do ambaŭ aferoj estas treege jes mal felicei. Do, kai, yes, jen cio mi desiras al vi, cion bonan, cis revido, kai, yes, cis morgau.